Tere tulemast tagasi. Ma näen täna väga ratchet välja ja sellel on põhjus. Mul oli eile väga, väga halb olla. Terve päev. Lihtsalt heads up. Ärge jooge alkoholi. Teete endale ja kõigile teistele tee ümber sellega teene. Aga kuna ma tarbisin alkoholi, siis mu keha kohe reageerib. Mul tulevad punnid, mul on nina peal punn, mul on siin nina kõrval punn. Ma ei saa, ma näitan teile oma sellest pamper morning rutiini, ehk siis sellest, kus ma hoolitsen nagu ekstra oma naha eest. Ja et mis tooteid ma selle jaoks kasutan ja ma näitan oma lemmiknäoldustooteid. Ja kui ma leian nendel toodetele linkid, siis ma panen need alla ja saate endale ka neid osta. See ei ole kuidagi promovideo, lihtsalt näitangi oma lemmikuid. Nii, asi, mida ma täna ei kasuta, sest mul ei ole meiki peal, aga muidu, kui mul on meik peal, siis mul lemmik asi, mida kasutada, on see Kliniki Take the Day Off Balm. See on sõike vahane, kreemilaadne tekstuur. Sa võtad selle käe peale, sa hõõrud see näo sisse, see muutub õliks ja see võtab kõik su meegi maha ja siis sa lihtsalt loputad veega ja üldjuhul on vaja selle jaoks mingisugust retikulaatset asja, millega siis kõik see ekstra maha võtta, aga pole hullu, võtad selle maha, viskad pesumasinasse ja you're good to go. Aga asi, mida ma täna kasutan ja mida ma olen enne ka näidanud, on mu Math 360 Deep Cleaning Gel Wash. Ma tegin alguses, kui ma selle sain vea, ma kasutasin seda niiske naha peal. See on mõeldud kuiva naha peal kasutamiseks. Ja see lõhnab nagu suhkruvatt ja see on lihtsalt amazing. Peseme kõik need eilsed pohmakajäägid näost ära. See oli tõesti üks kõige kohutavamaid pohmakajad, mis ma kunagi olnud on. See oli... Ma kukkusin esiteks koju tulles lisa sellele, et inimene on joonud Tallinna megalibedat tänavad. Mul on põlved katki, mul on käsi katki, mul oli hingeire katki. Selles näopesu keelis on siis aha happed ja salitsiil hape. Ja see on mõeldud selle jaoks, et kui sul on liiga rasune nägu, siis see aitab seda rasusust kontrollida. Andes sulle siis resilient and smooth skinny. Ja see Math Cosmeticsi sarja ma olen Instagramis ka reklaaminud. See on teadlaste poolt välja töödeldud firma ja iga asi, mis sa ostad, siis sa saad enda näo tüübile vastava nagu produkti sellega, et kui sul on kuiv nahk, siis neil on selle jaoks midagi... Kui sul on kombineeritud nagu mulle, et mul on nina ümpelt rasune, aga igalt poolt mõelt kuiv, samas mul on üli tundlik nahk, mis ma neile veel kirjutsin, ja mul tekib punnid päris kergelt, siis nad panid kokku mulle siukse pakikese ja see oli üks nendest. Nii, peale näo pesu ma kasutan sellist Korea firma toonikut, õigemini. Here we go. Ja paljud panevad toonikut vati peale ja siis eruvad nagu ma panen lihtsalt kolm pumpa seda käe peale ja siis surun ta nii näo sisse. Tooniku töö peaks siis olema see, et ta taastab peale pesemist su naha pH taseme. Sest tihti me peseme kõik head asjad siit ära ja nahk võib tunduda peale pesemist kuiv ja kiskuv. Toonik aitab siis taastada selle naha naturaalse pH taseme. Nüüd tavaliselt on see, et kus ma hakkaks kreemitama, panema seerumeid, aga kuna ma rääksin, mul on täna seda extra TLC-d vaja, siis ma teen näomaski ja valgendan hambad ära. Hambaid ma valgendan Smile Labi, nende Flash Speed Whitening valgendusribadega. Soojad need 15 minutit peale nüüd juba valgendavad. Need tegelikult kasutatakse enne seda, kui sa mingile üritusel lähed või kui sul on midagi tähtsalt teha, aga ma olen neid lihtsalt vahepeal kasutanud ja aitab. Siis veel Korea firma tooted on nagu kõige paremad näoldustooted. Kaubamajast saab neid hästi palju. Aga siin on see Heijin, ma arvan, et hääldatakse nii. See näomask on siis uber super niisutava toimega. See on roosilõhnaline. Mulle ei meeldi üldse roosilõhna taga. This is good. Silma alla ma panen ka, ma ei tea, kas te vaatate see üks tirukud nagu Lauren Geraldo YouTube'ist, aga noh kogu aeg silma all neid väiksid patche, mis pannakse. Mul on endal neid nii palju ja ma ei tea, miks ma ei ole neid kasutanud üldse. Ja täna ma kastan seda.
Me paneme lihtsalt peale ja vaatame, hoiame 15 minutit ja siis ma toon tagasi. Way back, ma võtsin just näomaski ära nagu näha, siis mu nägu veel, mitte ei sädele, aga läigib. Hambad, palju valgemad ma ütleks kui enne. Iga tähes, need reaalselt töötavad 15 minutiga. Need on that good. Nägu ka palju parem. Ja nüüd on siis aeg, kus ma hakkan panema seerumeid ja kreeme. Neid kahte seerumeid, kui te olete eelmist videot üle eelmist vaadanud, siis teate, et ma kasutasin Mori Badescu hyaluroonhappe oma ja siis see Heijini oma, ma isegi taaskord ei tea, mida see teeb, sest mul ei ole pakki enam alles, aga midagi ta teeb. Täna ma lisan veel kolmanda seerumiga, milleks on sõge, see on vananemisvastane. Nii, hyaluroonhappe näkku. Hyaluroonhappe on üks parimaid asju, mida saama näohooldus rutiini saad sisse võtta, see on nii nisutav. Ja ta teeb tõesti imesi. Hyaluroonhapet by the way, kui sul on sükses vormis, sa võid juukse otsidesse ka panna ja see niisutab su juukseid, sest ta ei jää sinna juukse siis peale, ta läheb reaalselt su juukse sisse ja niisutab. Neid videoid on nii palju netis saab vaadata. Siis ma panen seda Heijini oma, aga ma panen seda vähem kui tavaliselt, sest ma segan siia juurde seda. Peale sükkest õhtud nagu ma ei kasuta nii palju näohooldustooteid igapäevaselt, isegi mitte iganädalaselt. Aga kui sul on ikka väga raske eelnev õhtu olnud, siis parim asja, mis sa saad teha endale, on külm või ülikuum, vahet ei ole, mõlemad teevad head mulle. Dush ja mega näohooldus ja lihtsalt anda oma nahale korra pai. Nii, seerumid on peal, nüüd on näokreemi aeg. Näokreemi ma kasutan Math Cosmeticsis Skin Shieldi, samamoodi lõhnab nagu vanilje. Lõhnab nagu vanilje või suhkruvatt või sõike nagu ülimagus, aga ülihea. Ja see on üliniisutav. Enne seda ma olen kasutanud vähem niisutavaid suvel, aga talvel mu nahk on nagu ekstra kuiv. Ja kofeiiniga silmakreem, sest these eye bags need to go. Aga ma panen silmakreemi enne, kui ma panen tavalist näokreemi. Ma ei tea, mul on lihtsalt sõike tuju täna. Ma nägin TikTokis mingit videot, kuidas tegelikult on õige panna silmakreeme. Ja see oli ka mingi asja naine, et tal oli väiksed täpikesed ümber kogu silmade. Ja siis ta kuidagi, ma olen liiga pikad küüned, et seda teha. Aga ta kuidagi venitas niimoodi siit ja käis ringi alt ja kuidagi niimoodi igatahes. Mina seda teha ei saa, ma olen liiga pikad küüned. Ja siis seda kreemi. Ma pean umbes kolm pumpa, ta on ülikollane, aga ma ei tea, kas see kollane värv teeb ka midagi, et kas ta aitab nahatooni ühtlustada või ta lihtsalt on kollane. Pigem ei aita midagi ühtlustada. Ja siis kaks viimast asja, mis on mul nii-öelda ilurutiinis, on Maxi Lash seerum. See hakkas mul otsa saama ja siis ma avastasin, et mul on ühte ripsmõli, mis ma lihtsalt segasin veits ja sisse. Ja ma sain sellele seerumile veits pikendust. Ja nüüd ma ikka vahepeal kasutan. Üldse mitte tihti, ma panen seda võibolla iga kahe, kolme päevad tagant. And it works, it still works, seda ei pea iga päev panema. Ja siis kõige lemmikum asi, kõikid lässidle. Näiteks ma panen seda siia käe peale, ma olen seda silma ümbrusse pand huultele. Ükskõik kuhu on see Elizabeth Ardeni 8 Hour kreem. Parim asi, nii niisutav. Ainuke asi, mis mu huulte peal reaalselt püsib ja niisutab ja ära ei kao. Lõhnab natuke funkilt, aga kui on üks asi, mis siit sellest videost endale haara, siis kindlasti see. Ja honorable mentions, ma näitan ühte maski, mul on sõike Huxley näo mask. Selle sa paned nagu kreemi endale näkku ja magad sellega, see on overnight mask. Ja siis kui sa hommikul üles ärkad, su nahk on plump nagu baby pepu. Igatahes, see on ka väga hea. Ja kui ma leian linkid, siis nagu ma ütlesin, ma panen need alla. Mul ongi
skincare done. Selline sai siis täna video, mul sai vahepeal akku tühjaks, ma pidin laadima, seega ma olen veidi teistsugusena siin nüüd tagasi. Aga ma mõtlesin siia juurde ka küsida, et paljud teist teavad, ma olen põhimõtteliselt terve oma elu rämeda aknega strugglinud. Ja et kuidas ma oma näo naha korda sain, ma võin sellest veids nagu backstory teha, panna pilte, millised ma välja nägin ja teha sellest eraldi video. Nii et kui see on midagi, mis teid huvitab, siis on ka kommentaarides teada. Aga muidu loodan, et saitisid kasuliku informatsiooni toodete osas ja mida mina soovitan ja mis minu lemmikud on. Ja kui video meeldis, siis thumbs up, võite kommentaarid panna, pange subscribe ja näeme juba järgmisel esmaspäeval. Bye.